Ыраахтан чугастан ыксаласпыт ытык-мааны ыалдьыттарбыт. Бүгүн биһиэхэ Кириэстээх киэҥ туонатыгар аһаҕас тустуу түһүлгэтэ төрүттэнэр ытык күнэ үүннэ. Былыр-былыргаттан саха урааҥхайдар сайын кэлиитин, ыһыах ыһан кымыс иһэн, улуу бөҕөстөрү күөн көрсүһүннэрэн көрсөллөрө. Орто дойду бу кэрэ үтүө дойду, Сырдык күн тыкпыт күөх отунан тэлгэммит, күөх халлааннаах чыычаах ыллыыр кэҕэ тэл, иэгэйэр икки атахтаах олохсуйбут төрүүр-ууһуур сирэ-дойдута орто дойду. Сахабыт норуота былыр-былыргыттан этигэр-хааныгар иҥэрэн, илдьэ кэлбит биир бастыҥ спордун көрүҥэ тустуу. Биир дойдулаахпыт Кириэстээх нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын спордун туйгуна, элбэх ыччаты тустуу албастарыгар уһуйбут, бэйэтин эдэр сааһыгар элбэх ыччаты спорт маастарыгар кынаттаабыт Сидоров Осип Николаевич сырдык аатыгар ананар бүгүн тустуу түһүлгэтэ. Уол оҕону кыра сааһыттан эр киһи аал уоту оттооччу, алаһа дьиэни тэрийээччи, ас-таҥас булааччы, ыал халыҥ хаххата, суон дурдата буоларга бэлэмнээн улаатыннарабыт. Уол оҕо барахсан одунтан оҥоруулаах, чыҥыстан дьылҕалаах, мөҕүрүүр бөҕөттөн дөлгөлөөх. Уол оҕо удьуору тумнааччы, олоҕу салҕааччы омук харысхала. Иитээччи, көмүскээччи, айылҕаттан бэриллибит аҕа баһылык аналлаах. Ыллыктаах олохтоох ыал бас-көс киһитин тус бэйэтин уратыта, окко түспүт оҥоһуута сиргэ түспүт дьылҕата өйдөнөн, кута-сүрэ бөҕөргөөтүн, сайдар, үүнэр саргыланнын. Дьэ, доҕоттоор, түһүлгэбит төрүттэнэр, дьоно-норуот тоҕуоруста тустуу күрэхтэрин күрэхтэһиитигэр муһуннубут. Күндү доҕоттор, уруйдуу айхаллыы көрсүөҕүҥ, түһүлгэҕэ киирэр, үүнэн иһэр тустуук оҕолорбутун, саха норуотун инники кэскиллэрин, параады салайар Россия көҥүл тустууга спордун маастара, Саха Республикатын хапсаҕайга спордун маастара, Сунтаардааҕы Олимпийскай эрэллэри үөрэтэр спортивнай оскуола Күндэйэтээҕи филиалын тренерэ Александр Анатольевич Львов. Өрөйөн-чөрөйөн туран ытыс хабыллар тыаһынан көрсүөхэйиҥ. Бүрүчээн, бүрүчээн, үөрэхтээх ыччаты күннэтэ эдэр дьон бастыҥа эйиэхэ иһиллэр. Бу бүлүүм биэригэр бөдөҥү барҕарар Бүлүчээн, көрсүөҕүҥ ыаллыы олорор Бүлүчээн хамаандатын тренер Саха Республикатын хапсаҕайга спордун маастара Сандал Эдуардович Горохов. Илгэ сайыныгар ийэм ийэнэ ирэн ичигэс, сытыт миэнэ күндэйэн, сыттын кытта минчигэс күндэйэн, көрсүөҕүҥ Күндэйэн нэһилиэгин үүнэн иһэр бөҕөстөрүн, тренер Саха спордун хапсаҕайга маастара Россия спордун көҥүл тустууга маастара Александр Анатольевич Львов. Көбүөр бэртин тэлгэппит көнөн аныы хонуулаах, ыаллыы олорор Тойбохой нэһилиэгин кэскиллээх тустууктарын көрсөбүт. Тренер Осип Николаевич Көтөрөттө Петр Николаевич Сидоров. Түһүлгэҕэ көрсүөҕүҥ, ыаллыы олорор.